ekiombe gia Nyamira North Sacco nigo litkolia lero keigora bene ekewanda giokorosia chingeni sensemo ya Nyanderema North abamenye benseme yo nigo baigwa amaigerio anene mono chinga kibale gosemigwa chi enchira yo gwetangane chisegi chegenga naboigo obobebo kwarukia abana banyaruka anene mono chinga kiechiga aboroki wabachikobunge skuru naboigo koirana nka omurikeito Job Maangi noroboti rwa senchira iyo bikiranu nigo yaba omuchengo omonene ekero ekiombe kia Nyamira North Sacco baigora obogia ekewanda gekugata chinyeni preserving machine asense moya Nyanderema ebunge ya North Mogirango. Tumekusanyika hapa ili tukuje tufungue kirasmi hii masini yetu ambayo inahifadhi mboga na mnavyoona tumeweka mikakati ya kwamba wamama wetu waweze kupewa jukumu katika jamii yetu kwa sababu mama ndio kiungo cha jamii. Boigo mbarua amaigerio ase abamenyi yoro yenchera yo gwetanga kurwa chisegi chegenka kubwabu no mungina agende ichiro ire chinyeni chaya anyore kabesa konyora no nagake lakini ase into tokubarigira ichire lienene ase bakonera chinyeni chabo alafu nende tubate program ya gender based violence mainly to kwa namangana yechisegi cha nyomba omosemia Esnas Nyaramba nagikeria ogokina gwekerengo yechisegi chegenka nagoteba yuningana ebwenderete korigererigwa ase oboime gender based violence nerebwa to kwaruke kwa bana baiseke defilement Nyamira ya kumire asegento kurunga defilement ogotibongwa kwa bana tabaninga inkikeragere tonyare konyora abantu ababetemed ngakitora akora to bakwanere na barobale ngento bakora nekebe ngakitogokora bali baikire gokora barastisel barastitera na baroba kwanere ubonchereri baba abantu ngakaekera bararuetera mbacha koirorera kozi umaito kubeko montachera negenteke ngao no gwonchereri no kongao ase arwa ekuro entindi gochia se bali baligetigo sara chinyaroka nindo chabangira na baswati babo bali bagete hesabu ngomwana tiganda chukwa ni magokoro arokigwe baba be warned tigango kanye mapema ngakaratiga gokobwa tuneri umyangapi rebo 200 gosemetie nyesaba urasechera na kende nkeyo mogo kwana nekero turacha gokuoyinga twatebi gunga naye kwarenge baba mabera tai yakara mabera asiekiru na lura amanyanga nono gosumairio gotogosumairio gankoyo abamenyimba asabwa gosoera onde bwensi okogania kunereria chinyaruka obwene bwabo so tigapigo koigwa so mwana agochigotibongo so mwana atibongiru totaiti goteba nganche nyarebe akesimu gose teyoyorange atome message ase nambe eyemo isanemo ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.